Alofagia se pese malie i le Alii, e sulaina ai Lona alofa ma Lona agalelei. Soia! E faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ona o le vaiaso lona tolu lenei o le polokalama Tautala mo le Atua. E leai se mafaufau e liau foi se lagona o lou nei tagata e le a tatou aulia mai lenei polokalama lona tolu, ae o le finagalo lava ia o le Atua e le tutusa ma fuafuaga ma loto o le tagata. Ae ona sa tatou amataina amataina mai pe sa tatou amata i le tusi a le Evangelia a Ioane o lona fuaiupu muamua o lo o tautala ai i le laukou po o le upu ua faapena ona liutino tagata. O lea la na tatou i le tatou aoga talu ai sa tatou saili laitiiti ai i le i le tagata nei o Ioane po o le fai evangelia po o le aposetolo o Ioane ona o le tele o taimi e leai se taimi e o nisi o tatou e faapena na sailiili ai ma iloa tonu ai ma malamalama atili ai i le uiga ma le fesootaiga o Ioane ma Iesu. O le a foi le mea ua taua ai Ioane o le molimau, aua o Ioane o le molimau lava ia, o ia o le teuteuala, o ia o le na aumai e le Atua na te faalauleleia, na te taitaia, na te sauniunia, na te faalauleleia le ala o le Mesia, po o le Faaola o le lalolagi. E le i faigofie la le faataunuuina o mea ia, leaga e tele ia mea ia e involve ai, po e tele mea ia o lo o faapena na i totonu, o lo o taaofai ai i totonu o le tulaga lea ma le taimi lea ma le ia Ioane ma Iesu ma le perofeta o Esikielu, I mean o Sakaria, I'm sorry, ma Elisabeta. Lo tele mea ia ona o le taimi tonu lava lea ua o le faitaulaga sili lea o Sakaria ua le iloa e Sakaria pe i ai se isi e agavaa i le tulaga lea, i ai o ia, aua ua matua foi o ia. Sa taua i le isi tatou mataupu e le i iloa pe tei lava, you know, e le i ai se malamalama, e le i ai se tonuga, e le i ai se iloa po o silafia o Sakaria ma Elisapeta le, o le o se mea lea o le a tupu. O le uiga la o lau faamatalaga lena, e le i, na tatalo ia Sakaria ma Elisapeta i le Atua mo se isi na te faaauauina le galuega po o le tiute po o le sauniga o le faitaulaga sili, ona o le faamatalaga foi o le tusi e le e iloa e Sakaria e leai se isi e qualify pe i ai se isi ua faapena ona sauniunia mo lea tulaga. Ae o la e silafia lelei e Sakaria ma Elisapeta ma le nuu na valoia mai tua i le tua i le tusi a le Kenese ma se Isaia ma le Salamo le afio mai o tatou Mesia, pei ona fai mai ai ia le tusi na a le Kenese na e 3 lona fuaiupu 14, 15, 16, a lea faapea mai ai i le fetalaiga a le Atua, o lau fanau foi ma lana fanau, o lana fanau na te tuuimomomo i lou ulu, a o lau fanau te tuuimomomo i lona mulivae, a o lo o tautala ai ia Iesu Keriso. Ou te faafetai ai i le Atua, ona e lea ua iloa foi i i ma le isi mea taua lava lea i le aoga i le afiafi nei, ia e mautinoa lelei ma e iloa lelei. E te le tuia le vae o tiapolo, te le tuia foi le lima, e te tuia le ulu. A, na e tau mai ia te oe le tele o le pule ma le aiā, lea ua aumai e le Atua ia te oe ma au, e faapena ona tamanumaloina ai ia le taua. E fai mai le afioga a le Atua i le Sakaria na e 6, a 4 lona fuaiupu e 6, o le agaga o le Atua, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le agaga lava ia o le Atua. O mea la ia a tatou loa na connect lelei mea ia, o le afio mai o Iesu ma le fanau mai o Ioane na te faalauleleia pe na te taitaia pe na te fai o ia ma molimau i le afio mai o Iesu ma le feagaiga na fai e le Atua i le Kenese i le tuumomomoina o le ulu o le tiapolo po o Satani. A tatou malamalama lelei principle ia po o mea ia malolosi ia e aoga e faalautele ai lou silafia ma faaloloto ai lou silafia i le tele o lou aoga ma le tele o lou o le taua oe i le va o oe ma le Atua ma lou Atua. I le tele o taua oe i lou Atua ma le taua o lou Atua ia te oe. Ona e iloa laia lea, e leai e le o se tamai, e le o se tamai olaga lava lea, e le o se tamai mea lea, e le o se tamai, e le o se mea faataatia, e le o se mea faatalale. E moi e i ai o tatou sese ma o tatou leaga. Ae e i ai se taimi pei ona i ai lenei polokalame, tatou te faalogologo ai ma tatou faitau ma tatou sailiili ma tatou faamoemoe i le agaga o le Atua e fesoasoani mai ia te oe ma au, faalauteleina ai lona finagalo paia. O lena la ua e faafofoga i le po lenei pei ona fai atu, e te le tuia le mulivae o tiapolo po o lona lima po o lona taliga po o le auvae, le tui lava le ulu. Aua a sao lava le mea e te tuia, ia o ina foi la ua maua ai le manumalo. A tui se isi mea, ia toe tu mai luga tiapolo, pole taua. Ae o le isi la mea taua foi, i tatou iloa lelei, o le galuega a le Atua, e le o se malosi, e le o se fitafita, a o le agaga lava ia o le Atua. E fai mai le tatou mataupu i le vaiaso lea se i toe faalau atu pea ma toe lea faamanatu atu pea i le e faatusa e 26 times i le tusi a Ioane o lo o taua ai le upu o le ola. I le na e te iloa ai le o le tusi nei Ioane, o le tusi o le ola, o le tusi o le faaolataga, o le tusi o le malamalama, o le tusi o le e faamalamalamaina ai totonu o oe ma au, faamalamalamaina ai le tagata lilo o oe ma au, le faamalamalamaina ai le ia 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 oe ma au e tusa ma le finagalo o le Atua. E fai mai o le o le o le o mea ia na talanoaina i le tusi na Ioane lea pe i le vaiaso muamua, o le loko, amataga, o le ola, malamalama, talia. O mea ia, o le taua ia o mea ia na na e mai ai i totonu o le tusi na, na me ua susulu atu le malamalama i le pogisa, ae le i taliaina e le pogisa. O mea la na na tau otooto atu o ni mea mai le tusi lea, ua mafua ai ona tatou o e vailiili laitiiti lava ia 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 le connection lea po o le fetaulagaina lea po o le fetau po o le o le o le vaega lea e faatatau i le i le i le sau o Ioane Molimau ma ma sau o Ioane o ia o le teuteuala, o ia o le o le sau e faalelei le ala ma o na foi e taua tele foi ina fai mai o Ioane lava ia na sau e papatiso i le i le vai ma le salamo. Ae fai mai Ioane, o lou mulimuli mai ia te au le e le aoga ia te au ona tatala i nonoa o lona teevae. O ia na na te papatiso ia te oe i le agaga paia ma le afi. Taua tele. Taua tele ia mea ia. O mea ia a le malamalama ai ma leai se malamalamaaga o tatou i mea ia, e lost foi tatou i le totonu i le faaolataga. E le loloa tatou i totonu o le faaolataga ma totonu o le lotu ma totonu o le i le Afioga Paia a le Atua, tatou te, a tatou le malamalama ai. O le faafetai la ma le viiga i le Atua i lenei afiafi, ona o lenei ua tatou aulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua lenei vaiaso fou. Pei ona ou fai atu, po o fea lava le mea o lo o faapena ona e maua mai ai lenei polokalama, po o le falepuipui, po o le falemai, po o fea lava o aoga te faalogologo ai, po o le totonu i fitufiti taua o le Malo, po o se leoleo, po o se teine fomai. O lau tatalo ia i ai manuia o le Atua ia te oe. O lau tatalo ia fesoasoani atu le Atua, o lau tatalo ia pai atu le Atua, o lau tatalo ia faapena ona lagona e oe le pai atu o le upu a le Atua ma le pai atu o le agaga o le Atua e faamafanafana ma faailoa atili ma faaalauiloa ia te oe le taua ma le aoga, aoga ma le matagofie o le Atua ma ana Afioga Paia. Pei ona tatou i ai i le vaiaso lea na tea atu nei i le Luka na e muamua lona fuaiupu na si otoa atua i ni mea ia e tusa ai ma tatou i le fuaiupu na e 15 na o lo o e tumu i le agaga. O le fuaiupu na 15 na o lo o faapena na faailoa mai ai e Ioane, e le tago ia i se uaina po o se ava, i le Tusi Paia fai mai o le ava malosi, Tusi Paia Palagi, a o le Tusi Paia Samoa le na le ava le tau mai ai, le uaina ma le ava. O le a foi le fai mai e faatumuina foi ia i le agaga. O le fuaiupu na e 16 na le faapea e faaliliu e ia le fanauga a Isaraelu e toatele i le Alii i lo tatou Atua. Ioe, sa i ai soo o Ioane. Na i ai soo o Ioane, e i ai foi soo o Ioane ia na mulimuli ia Iesu. O le mea la lena o lo o i ai molimau, o lo o i ai galuega, o lo o i ai fua ma faamaumauga o le fetaulagaiga nei o le tatalo a Sakaria ma Elisapeta ma le valoia mai o tatou Mesia ma le sau o Ioane o ia o se tagata, o ia o le molimau, po o ia o le witness, po o ia o le teuteuala. Faapitoa lava le mission a tagata nei Ioane, e le i sau, e le o ia o le faaola, o ia o le teuteuala, o ia o le molimau. Ona o le a? Ona o le Atua ma lona finagalo. E le ona o se tagata, e le na o se mea manao ai tagata, aua e pei ona fai atu, e teitei ia i le tusi lava lea le Luka lea muamua lea, teitei ai ia Elisapeta ma Sakaria na ua fai mai le agelu ia Sakaria, o le a auala mai ia laua, o le a to Elisapeta. Na matua le sao lava, matua le fiti lava i le mafaufau o Sakaria le mea lea e fai mai le agelu. Leaga ua matutua i laua. O la e Faitau ai tusi, matutua maua. O le mea la na fai ai si fete'ete'ega'i foi la ele o le mea, ae te iloa o le taua o le mea lena, ona o ina na e faale, ina e gugu ai ia Sakaria, ona o lona le faatuatua, po o ua doubt e Sakaria le ia le finagalo o le Atua ia laua, e o na la e gugu ai pe le tautala ai ia Sakaria. I le fuaiupu na e muamua atu o ia i ona luma ma loto Elia ma lona faamalosi e faaliliu e ia loto o matua i le fanau, e faaliliu foi e ua faalogogata i le poto o le amiotonu e saunia le nuu e faatatau mo le Alii. I le tusi lea le mea lea e faaaoga mai Elia i i, ona o le manatua oe le ia le tala lea ia Elia ma Paala ma le perofeta. E maua pe maua le 400 ma tupu o pe a o foi lea o perofeta a Paala ma Paala e tapuai ai ia, ae fai mai na faatolu na tatou Elia ia o le a fai le tatou osinā-taulaga, po o ai le Atua e moni ma faamaoni ma la e soifua, o ai foi le Atua e le moni ma le faamaoni, o la foi e pepelo mai, e le o se Atua moni. Faatolu na mai, pakeke vai ma kaoge vai sasaa i luga o maa ma mea faapena, ae fai mai na ua foi lele ua tatalo atu ia perofeta a Paala ia Paala e faamu mai le taulaga, e le i ai se mea na tupu. O le mea na oi ia, na e te silafia na ave e Elia ia perofeta nei ma faaumatia o latou ola. O le mea la ou te faafetai ai i le tala lena, e le gata i le moni o le Atua le e auauna i ai Elia, ua ala ai ona aumai i le tusi lea, a o le loto toa o Elia, le faatuatua o Elia. See, o le mea lena e le i tupu ia Sakaria. E le i tupu ia Sakaria, a o le faatuatua lena o Elia lea ua oo, lea ua aumai ai i le tusi lea ma le malosi o talitonuga ma le talitonu o Elia i lona Atua. E i ai taimi e faapena ona le talitonu ai taua. E i ai taimi e tutupu ai mea i o ta olaga ma o ta tagata, e fesiligia ai e taua le Atua pe moni le Atua. E i ai foi lou tagata, e tele mea ua oo ai lou tagata ma tulaga mea faapena. Ia, o isi lava mea ua vaai mai tagata faapea e le moni lou, ia o isi foi mea o au lava ia ou te i ai le agaga fefe po o le agaga musu po o le agaga faavaivai po o le agaga foi lele e le fia i ai, mea faapena. A lea ua ta faalogologo i le Afioga a le Atua, e le gata o le Atua na te tuumomoina le ulu o le gata po o Satani po o le fili. Ae faapena foi na faamuina e le Atua le taulaga lea na faia e Elia, na matua lolovaia lava le mea na faia ai, ae na mai ai le Atua le afi, mu ai ma o le gata foi lena, a o faalogologo foi le afiafi nei fai mai e le o le fitafita e le o le malosi, a o le agaga lava ia o le Atua.